Очамчыратәи араионтә библиотекаҿы еснагь азҿлымҳара ҷыда рырҭоит аԥсуа сахьаркыратә литература аклассикцәа раԥҵамҭақәеи рырҿиаратә мҩеи. «Аӡыхь» захьӡу алитературатә кружок араҟа еиҿкаауижьҭеи 60 шықәса иреиҳауп. Иара еиднакылоит ақалақь ашколқәа хԥа рҟынтәи 30-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Ҳашәҟәыҩҩцәа ианыҟоу риубилеиқәа абас даргьы иргәаԥханы иааны, иҳацәажәоит, иҳарҳәоит, шәааи, ҳаизап, ажәеинраалақәа ҳрыԥхьап. Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа, Аԥсны жәлар рпоет, ииубилеи 80 шықәса ихыҵит. Убри иазкны дара иргәаԥханы абас иҟаҳҵоит иахьа абри аиԥылара. Алитературатә кружок иалоу ашкол хәыҷқәа адырра бзиақәа аадырԥшит жәлар рпоет иаԥҵамҭақәеи инысымҩеи рзы. Исахьаркны ирыԥхьеит иажәеинраалақәа. Шәнеибаци ахәра шәирыла, уҵеицәа уӡрыжәуан уара. Унеиуан шьанҵа шьаҿала, ашьанҵамҩа иану Аԥсынра. Агәаҟраҿ унхара мца-мырцәа, уџьынџьаҿ уа ужәлар ӷьацоит. Нарҭ рыдгьыл, ашьауардын ҵеицәа ужәытә бираҟ рыма ицоит. Апоет, аиҭагаҩ, алитератураҭҵааҩ, акритик Мушьни Лашәриа амилаҭтә литератураҟны илагала ахәашьара уадаҩуп. Иаԥҵамҭа ҟаимаҭқәа рнаҩсгьы апоет аԥсшәахь еиҭеигахьеит адунеитә литература аклассикцәа Пушкин, Лермонтов, Баирон уҳәа аӡәырҩы рҩымҭақәа. Ахәылԥаз иалахәыз гәахәарыла иазгәарҭеит изызҳауа абиԥара аԥсуа сахьаркыратә литературахь ирымоу азҿлымҳара. Иахьа шәызлацәажәоз аԥсуаа ҳпоет ду Мушьни Лашәриа, сара лымкаала пату дуӡӡа зқәысҵо уаҩԥсуп, уаҩрылагьы исзааигәоу уаҩуп. Иара аԥсышәала дануацәажәо, абри иажәеинраалақәа акы даԥхьошәа, ус данцәажәогьы, убыс аԥсышәала убыс ицәажәара убас иҟоуп. Оумак ала дуаҩы еиҿкаауп. Иҩымҭақәа аԥсуа апоезиа аҭоурых аҿы иашьагәыҭны иҟоуп. Ахәыҷқәа иҟашәҵаз, еиҿышәкааз зегь рыла иссируп, аԥсышәала, аурысшәала, иара еиҭагақәа шырацәоу зегьы иаҳдыруеит, уажәы ҳашьҭрақәлан иаҳҳәаӡом. Араионтә библиотека аусзуҩцәа ԥхьаҟагьы ас еиԥш ахәылԥазқәа рымҩаԥгара азгәаҭаны ирымоуп. Алиас Қәарсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.